Maray na aga, maray na udto, maray na banggi. Dawa na sain ka man nag-uuma, nagtatarong, nag-aani, nagagabot ning bali, susuday mi katatantanan. Kami sa inyong lingkod, ako si Ted Kalawag. Ako si Noli Me Tangere. Ini ang Pasiram TV Patrol! Baritang kulakling, bados, nagtumbling! Baritang kulakling, gadan, nag-atot! Baritang kulakling, manok na nagtaram, ibinulang! Baritang kulakling, kulot, sinabihang salot, nagpa-rebond! Baritang kulakling, trending na trangkaso, nagkawa gabos na tao! Baritang kulakling, bulag, ginibong star witness! Baritang kulakling, bados na sinaksak, petos nakailag! Baritang kulakling, lalaking may TB, nagpa-cable! Baritang kulakling, basurero nagsampa ning kaso, binasura! Baritang kulakling, sementeryo nasulo, dakulang nagadan! Dangogon ta naman ang kabutugang hatod ni Ate Kimi! Ate Kimi! Latog! Salamat, mga tropa pits. So, yaon kita ngunyan digdi sa nahiling nindo, Barangay Irinuman City. Kung mapapansin nindo, kadakol talaga digdi yung mga burat. Digdi naka-star si Red Horse, tapos si Cito Gin. Hoy! Kaya nga, kaya. Back to you guys. Salamat sa kabutugan mong hatod na dawa dai katubod-tubod. Parong gamang angsod! Baritang kulakling, lalaking makwarta, panluyado pagkaaga. Baritang kulakling, sarong babaeng nagbata ning kalbo para daa tipid sa shampoo. Baritang kulakling, galo, binabakal na per kilo. Baritang kulakling, irinuman, ginibong karakanan. Baritang kulakling, chocolate na inilaag sa ref, nawara! Digdi na nagtatapos ang Baritang Kulakling! Na dawa na sain ka man nag-uuma, nagtatarong, nag-aani, nag-uudo, nagkikito, dai mi katatantanan! Ini ang Pasiram TV Patrol! Peace out!